Geuka nyuma. Geuka nyuma na watazame wale wote waliokuahidi ya kwamba tutakuwa nyuma yako siku zote. Geuka nyuma, watazame kama bado wapo. Kama hawapo waliokuahidi, kuna kitu cha kujifunza. Usiweke tumaini kwa wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakuacha kipindi unachowahitaji. Wanadamu wanaweza kukimbia kipindi ambacho una shida. Wanadamu wanaweza wakakufariji, wakakwambia tutaondoka kwenye maisha yako. Wanadamu wanaweza kukwambia nyakati zote ngumu kwenye maisha yako, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Mwanadamu anaweza kukimbia, lakini Mungu hawezi kukimbia. Kuanzia sasa, tumaini lako weka kwa Mungu peke yake. Biblia inasema amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Acha kutegemea wanadamu. Anza kumtegemea Mungu kuanzia sasa, na utaona faida kubwa kwenye maisha yako. God bless you.